Deputadu bankada Fretilin kritika governu ne'ebé sei kontinua halo rekrutamentu ba funsionáriu sira. Kritika ne'e hato'o husi deputadu Fretilin José da Cruz iha plenária tersa ne'e, relasiona ho instituisaun Estadu balu ne'ebé kontinua halo rekrutamentu, maske governu rasik deklara ona suspende prosesu rekrutamentu sira. Rekrutamentu, señór ministru. Iha munisípiu Bobonaro liu Hospital Referral Maliana, iha semana rua liubá, sira foin rekruta tan funsionáriu kontratadu sira na'in 16. Informasaun ne'ebé señór ministru hato'o iha ne'e, no señór Prezidente Funsaun Públika aprezenta ba públiku atu suspende prosesu rekrutamentu. Maibé realidade, rekrutamentu la'o nafatin. Presiza hetan mós esplikasaun, señór Vise-Ministru, tanba saida mak rekrutamentu ne'e kontinua la'o, maibé iha média, ita-boot sira deklara katak atu suspende ona prosesu rekrutamentu, tanba fó despeza boot ba Orsamentu Jerál Estadu. Se ida-ne'e mak kontinua la'o, quer dizer que governu hanesan buat ida karik ko'alia iha média, ko'alia buat seluk, mas iha prátika kontinua la'o nafatin. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo esplika, governu mantein suspende rekrutamentu ba funsionáriu sira, maibé iha instituisaun governu balu ne'ebé sei halo rekrutamentu, nia parte sei verifika ho ministériu relevante sira. Nono governu halo tau konsentrasaun ida aas loos ba kestaun ida funsionalizmu públiku. Akompaña primeiru anu, segundu anu, halo diagnóstika hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika, haree katak hosi istória naruk 23 anos ninian, liuliu iha hahú hosi 20 de maio de 2002 ninian ba ita-nia funsionamentu públiku ninian, dezde governu tranzisaun ONU ninian, mai ita haree katak ita to'o iha pontu finál ida atu halo diagnóstika jerál, totál, konta ho Komisaun Funsaun Públika para lori halo regulamentasaun ida ba ita-nia funsionamentu públiku. Tan ne'e mak iha tinan ida-ne'e Konsellu Ministru haree ba pontu situasaun servisu Komisaun Funsaun Públika nian ho servisu ida elevadu, pezadu. Entaun, fó hela desizaun katak ba rekrutamentu novu funsionárius, husu atu suspende. Se no kazu akontese hanesan ohin deputadu sira foti kona-ba Ministériu Saúde nian iha munisípiu Bobonaro ne'ebé ke tuir informasaun ne'ebé ke ha'u tenke konfirma lai ho señora ministra, ho señór vise-ministru na'in-rua, iha situasaun saida mak akontese ne'e. Loos duni ka iha rekrutamentu, iha karakter rekrutamentu ne'e halo nu'usá. Antes ne'e, iha reuniaun Konsellu Ministru iha loron 7 fulan Maiu tinan 2025, governu aprova ona suspensaun temporária ba rekrutamentu funsionáriu públiku foun sira, ho objetivu atu garante jestaun ida ne'ebé efisiente no sustentável liu ba rekursu umanu Estadu nian iha ámbitu reforma administrativa nian. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.